Talamua ona fursa ole vai ngalo lima ni ole Talamua Sports ose va inga fo I talonga iai ia le fai ungo le vai yaso le amatanga o nei vai yaso. Odi ngalam fa na fa fonga le Talamua Sports I lunga le tautua le Samoa FM le iwa tolu tesimo le fitu I le tau le sefulu I tai awa songa fua maso for really o va yaso te tas. Niso Talamua le iwa yaso Talamua mua Talamai le lankapi. Ua le utu tele ni yaso o tutoi ona fa penalea ona fa ngā solo talonga mole malanga ta amilo le Manu Samoa sefulu lima I le atu Europa. Ai o le ua fa amani mai le tūlanga le lei o loo iai ta penanga le tatu o lankapi. Ai mise o le pulenga ina ua tau nuu I te tonu o lone tona I le vaenga o loo whapena o nā api ai. O le fwoi ua mai o le whailo I atu le tātu o malanga mai Samoa nei manisio sui o loo ta alo kalapu I Peritania a wale whaasau ni atu ai mō le ta alonga lea ua whaingo ina le Northern Hemisphere tour. O la sotausu tasi o le masina te wai o kitopa lena tu wai ele au malanga le vaenga le sa api ai te tonu o lone tona ai malanga atu I Spain. Whaasau nei ma la tu ta alonga mua ma le au lava nei a Spain. Talamua le Pasifiki, e ui na tau lai Samoa I lana taringa malo teile le taalonga le Pasifika I saute mo le tau sangafou. Ai leo mawhai I lava o no fwa inisio tutino taalonga Samoa. Ina ia tau o fwa tu ina mai inisio taamisanga whaavao malo. E tali malo ai Samoa mo le neitu sanga. E peila ona iei fo I le whaamoe moe mo le taalonga le basketball. Leo le atali malo ai Samoa mo le ipu o le Polynesian o le Polynesian Cup lea o whaamoe moe te talalo ia la sifulu valo le masina le nei. O November, mai whaama e ina pētā punia I laso luas fulima. O le hatu muito Rarotonga po Cook Islands a Filifilia tali malo le ipuna nei o le hatu Polynesian o le lua fesa fulma le malu. Ai pitai uta I whaama mo le foi ono se tūlanga wha le tonu o lo e ala tau whale te alo na fuafui na ila nei ta amusanga. Le ala Samoa wai ma le avano o Samoa e tau wofo ina ia au mai le Polynesian Cup e whai e Samoa. E lima atunu o le a ia nei ta amusanga. E au fiai Amerika Samoa, Cook Islands, Tahiti, Tonga, ma le aua Samoa. Ma ona nei lava fo I ta amusanga, o le asa ili ai fo I ni avanoa mo au o le a tau sili o I ta alonga le Pasifika I saute o le tau sangfou lua fese fulu mreiva. I le whaamoe moenga ina ia mausali ma whaatu mawina pea le lei o le ati na e o le ta alonga whaipelenga I Samoa. O se tasila nau na I malosi, o loo iai le nei vaenga o whaipelenga Samoa. E pei ona tau mawhai ai lava ina ia sa ili ni ta amusanga whaavao malo. E mawhai ona whaau fia tuai a tātou lava sui fusu. O le masina nei luas fulwha, mo iei le whaamoe moe o le a whaapena o na whaatau no inai. Se tasu tau wanga le whaipelenga I te tono New Zealand I le Hawke's Bay. O le rei whaamoe moe o fusu anga, o loo tau mawhai ei le aso se fusu ina ia whaatu mawina lava le anga I luma, ma le lei o tātou tau fusu. A wale whaamoe moe mo pini aura mo Samoa I nisi o taalonga tele o lumanai. O whailo mai ni isu sui Talamua Samoa o le awha pena o na fusu le nei fusu anga tau amata o le vaenga o le amateur boxing. O Vili Moli o le a fusu le vaenga o le heavyweight, super heavyweight o le a fusu le sunga ia Eric Tuia o le a fusu foi le pini auro o Oceania I le aupang o le onas fluiva kilo kalama ia Marion Atong. Whaatasi foi ma se tasi o Suisa awa yatu I taalonga le Commonwealth le sunga ia Henry Tyrell ai maiso le sunga ia sa ili fiso. O nei la fusuanga, la whapenao na whaia I laso luas fulwhana masina ni o November I te tonu o le malo New Zealand. Talamua le bodybuilding po le tiutau tino, o le wai taimira nei o awai ai Samoa I se tauwanga le Pasifika I sute mo le tiutau tino po le bodybuilding. Le tula mata ia le Talamua Sports le tauwanga o le tiutau tino mo le Pasifika sa tali malo ai Rarotonga I laso tona I tono November. Le epi ona awai tuai ni isu suia Samoa. O se tala fia e ui ele I tau lau le whaamoe moe mo ni pini auru se tele mai lea talonga. Ai sa matua tele lava le anga I luma o tau mawhainga mo a tātou sui tauwa. E peon awe e tuai mai le whaiunga sai eile nei tauwanga. Na whaatulanga mai ai e 5 pina siliva. Tolu mai I sui tauwa e na nofo I New Zealand ma le isi lua na mo mai a tātou lava sui e to lua I Samoa nei po tātou local athletes. Tasi pini auro mai a taivili e au mau I New Zealand ma le pini apa mea tasi.
tu fatasi on mawailea pine fitu mo Samoa. O le lua Hemisphere la tani malo te hiti mo le si tau bang o le Pasifika tani malo ai Samoa i le tausanga lua felus fulumtasi. Mai le talong soka o lo fa nga solo pe le tamu sanga liki soka pe lava on fa tautai le fa lava tonga soka Samoa. O le vayaso leo ua mavae i la solua a solulu a sofarile ma le stonai na fa nga solo ai e vayaso lo sfutas so nei tamu sanga mo upolu. Ai o le fo ina fa nga solo ai ma le vayaso mo le liki soka le motele tala fai. Na mata ina le tulanga uo o iai le nei tamu sanga i le tau fai fina umalava au makala putetasi. Ma ole fa inga la nei sa yei ta alonga le vayaso lo na sfulu tasi o le liki soka Samoa. Fa inga ta alonga le vayaso mo le motu savai. Ta alonga Salafa United mal au mekei i le tupao tamaitai na ma loi Salafa tasi le lea ya mekei. Vai a fai na tutusa masapapali e tailua le vaenga o li. Salafa United te fitu na manu ma loi lalo ma lava i le ai. Sai pipi na tutusa ma mekei e taitasi ma le au le ACC na manu malo ya salalonga e wha i le lua. Ai o le motu nei upolu, ta longa i le solua na ta aloi vai usu ma motaa, ma malo vai usu e tolu motaa i le ai, vai puna e tasi, vai tele uta e tasi. Lupa le soanga sa mo rasas fut wha, ma malo le artita se le ai. Lupa le soanga sa mo ras e tolu, ma malo le Central United e le ai, vai tele uta se futasi, mo Roosters e tolu. Ta longa le solulu, mo ula se fulu, tonga fufu e lua. Songi e lima le waiwai me le ai, kiwi e ono le pea e tasi, le pea e tolu, Mary St. Joseph e le ai. Talonga la sfarile lupa soanga sa moras e tolu, vai puna e tolu, lupa soanga sa moras e tasi, o le Adidas e le ai, kiwi e tolu, fa to i United e tasi, mo taa na manumalo la talonga me le pea e tolu i le ai, kiwi e ono na manumalo ya vai usu tasi. Ma talonga la stonai, fa to i e fa lo tupa e le ai mo ta e fa vai vase e tolu mo ula na tutusa ele i tau ai male au vai te uta fa la si u tolu o le au mo ula tasi ki wi es fulu ono Adidas e le ai le pe e fa vai usu e lua mo ula e tolu vai puna i le ai ma le talonga fa la si u ma vai usu fulu tasi fa la si u i le ai vai usu ai o talonga le ai le nei vai yaso mo le mo tu va i le vai yaso lona lua. O le solua, o le ata aloi le ACC malala malava, a solulu le asofito Novema, vai a fai o le ata alo masai pipi. O le asotofi, valo Novema, o le ata aloi le awal makei, masapa palii. O le asotonai, o le ata aloi vai a fai mal awal makei, a o Salafa United, o le ata aloi mal ACC le vaenga o tamaitai. Lalo malava, le ata alo masalalonga, sapa palii o le ata aloi masai pipi i le vaenga o le tupa o lii. Ai mo upolo nei le vai asolona sifuruma le lua, o le kiwi o le atala mai vase, le peo le atala mo ula, vai puna o le atala mo vai usu, o le asolulu, asofito Novema, tunga fufu o le atala mo le lupa soanga Samoras, vai tele uta o le atala mo le awa le Adidas, Mary St. Joseph o le atala mo le awa songi, vai tele uta o le atala mo le awa le pea. Ia maule, fai unga na le Talamua Sports la mtanga le vai yaso tuli ta maila sa freile, se iso na fa poponga. Ai monitor mene, le ria la mtanga le vai yaso, fa soi fuia.